Видза оланныд! Эфирын «Ми тані олам» уджтаслӧн выльвося выпуск. Талун миян зэв аслыспӧлӧс гӧсьтъяс студияын и ведущӧйыс тшӧтш кык: Елена Хозяинова да Анастасия Михайлова. И гӧсьтыс миян талун тшӧтш жӧ кык и зэв аслыспӧлӧсӧсь: Кӧдзыд Пӧль да Июль, сора тӧлысь. Чолӧм, донаяс, чолӧм. Зэв долыд, мый ми талун аслам ёрткӧд воимӧ «Юрган» телеканал вылӧ сёрнитны тайӧ муса да гажа праздник йылысь. А миянлы кутшӧм гажа тіянӧс аддзыны да кутшӧм лӧсьыд. И ми Настякӧд, менам сьӧлӧм тіпкӧ, и меным окота висьтавны тіянлы кывбур. Кывза тэныд. Ой, ой, козйӧ, козйӧ донаӧ. А кутшӧм мича. Да. Сэсся вунӧді. Вай эн пов, заводит нӧшта. Ой, козйӧ, козйӧ донаӧй, веж лыска муса пу. Ас муыд, кӧні чужин тэ, и менам чужан му. О, кутшӧм молодеч. Лена, тэ тай дасьтысьӧмыд вӧлі зэв бура. Но, кыдз, но эг жӧ бура. Кыдз ставныс тӧдӧны, Кӧдзыд Пӧль оз волы чӧскыдтортӧг. Кут. Ой, чаюйт. Спасибо. Ну, а гортӧ да чаю. Сідзкӧ, ме висьтала жӧ, гашкӧ, кутшӧмкӧ кыв. Кывза тэнӧ. Ёлка, ёлка, ичӧт коз, тэнад лыскыд ем кодь ёсь. Сідзи. Лапъяс вылад еджыд лым, мича жӧ вӧччӧмыд. Кутшӧм тэ молодеч. Кут, тэныд тоже эм чӧскыдторйыд. А меным чӧскыдторсӧ он ӧмӧй сет? А тэ тӧдан кывбур? Кӧні ме локті тіян дорӧ чӧскыдторъяс босьтны. А, тӧдмасьӧй, тайӧ менам зэв бур ёрт, июль тӧлысь, комиӧн кӧ, сора тӧлысь. Но кывзам тэнӧ. Мен июльлы даже Юшков коркӧ гижліс сьыланторъяс. Ну и мыйкӧяс. Куднӧ кывбуръяс. Кывбуръяс, а то ме. О, вай кывзам и тэнӧ. Жыняншӧн торксис рытъясиксьылӧн чӧв. Эжва дорсянь мӧсъяс катӧдӧны йӧв. Неыджыд и кырйис, а кайӧ нин час. Сулыштасны, сэсся бара воськовдас. Видзысьыс оз ыршась, ньӧрис кӧть и кузь. Мӧсъясыд налы доныс нэм оз узь. Война дырйи натӧг эськӧ олім эг, тайӧ рытъя звӧныс медым кылас век. О, кутшӧм молодеч. Кут. Июльлы тайӧ кывбурыс ёна сходитӧ. Юшков июлькӧд зэв ёртасис. Кӧдзыд Пӧль, но ёна ветлӧдлан, ёна быд сикас йӧзсӧ аддзывлан. Сідзи. И позьӧ нин донъявны колян нэмся олӧмсӧ да ӧниясӧ, кыдзи вежсисны челядьыс, кыдзи вежсисны, гашкӧ, кӧсйӧмъясыс наяслӧн. Но ставныс тӧдӧны, мый водзъя кадъясӧ челядьыс ёнджыка гуляйтлісны улич вылын, голлясисны лызь вылын да санкияс вылын, гӧраяс вылсянь. Ӧні жӧ кадыс мунӧ воча, и челядьыс, дерт жӧ, вежсьӧны. Ӧні эм пӧ сэтшӧм кыв — интернет, зэв моднӧй. И ставныс, дерт, мунӧны сійӧ ногӧн. И челядьыс, дерт жӧ, сы понда и мунӧны сыкӧд орччӧн. Сы вӧсна и козинъяс вежсисны. А мый мам-бать кӧсйӧны? Тшӧтш ӧд тіянлы гижӧны и письмӧяс ыджыд верстьӧяс, найӧ мый окотитӧны? Мам-батьыд, дерт жӧ, окотитӧны, мед ставыс вӧлі бур, мед югъяліс шонді, мед вӧлі мир да ставыс лӧсяліс тайӧ олӧмас. Но и, дерт жӧ, майшасьӧны аслас челядь вӧсна, мед велӧдчисны бура, мед эз висьны. Вот сідз. Кӧдзыд Пӧль, а тэ талун локтӧмыд зэв сэтшӧм аслыспӧлӧс ёрткӧд. Сідз. Июлькӧд. Сійӧ ведь сывдас тэнӧ. Да оз жӧ, оз, менам эм 12 ёрт. Вот на пиысь ме талун бӧрйи медся томӧс, со тай июль тӧлысь, сора комиӧн кӧ. Сыа отсасьӧ? Отсасьӧ, дерт. Видзӧдӧй, кутшӧм мича. Сійӧ сьылӧ медбур, зэв мича сьыланкывъяс, кывбуръяс лыддьӧ. Асьныд аддзылінныд. Со кутшӧм молодеч тайӧ менам. Аттьӧ кӧдзыд ёртӧй. Июль, тэ кыдзи отсасян Кӧдзыд Пӧльыслы? Тэ жӧ верман сывдыны сійӧс. Но таво Менам дзоляджык ёртӧй вот, Декабрь. Катшаяссӧ ме дорӧ ыстіс, висьталіс, йӧзыс кынмӧмаӧсь кӧдзыдджык. Да локті на дорӧ, катшаяс локтісны, висьталісны, колӧ волыны, йӧзсӧ этша шонӧдыштны. Мый ме катшаяс вылӧ пукси да татчӧ лэбышті. Вот, кор Декабрьыс только вошйис, сэк ведь кутшӧм 30 сайӧ кӧдзыдъяс вӧліны лунъяс. А сэсся ӧні недель сайын на кудз шонӧдыштіс, лымйыс сылыштіс, мый волі гӧсьти, мый сэсся ковмас бӧр мунны. А та вӧсна вӧлӧмкӧ и войтва виявны заводитліс. Но шонӧдышті этша мед йӧзыслы, но эськӧ лымйыс сылыштіс да. И ставыс. Выль вося воис, но кутшӧм лоас? Лоан он сэки тэ? А ме сэсся муна, кута ас дорам кытӧнкӧ ягъяс костас ветлыны да сэтӧн кута катшаясыскӧд сьывны тшӧтш. Бара на кӧдзыд, значит, лоас кӧдзыд, да? Конечно. Январь тӧлысь босьтас ассьыс правлениесӧ да морозыс лоӧ, кыдз нӧ выль во, кыдз нӧ тӧвйыс морозтӧгыс, кыдзи лымтӧгыс. А козинъясыс, висьталін, мый важся нэмся козинъясыс и пӧ ёна вежсисны ӧнія нэмса козинъясысь. А овлӧ оз сідзи, мый тэ козинъяссӧ кодлыкӧ он сет? Коді эз кывзысь ли мый ли эшшӧ, али кыдзи тэ? Дерт жӧ, эмӧсь сэтшӧм челядь, войтыр, коді проказничайтӧны ли, кутшӧмкӧ ли лёктор, гашкӧ, вӧчӧны, а оз, гашкӧ, аслас кӧсйӧмӧн, но овлӧ сэтшӧмыс олӧмас. Но дерт жӧ колӧ медводдзасӧ сёрнитны, аддзыны бур кывъяс, пуктыны бур туй вылӧ мортсӧ. Но а козинъяс йылысь кӧ шуны, ни ӧти кага оз должен, не должен кольны козинтӧгыс. Ведь Выль во тайӧ шуда праздник, тайӧ, рочӧн кӧ шуны, чудо. А кыдзи тэ веськалан патераясас? Водзынсӧ тӧ быдӧн олісны ас керкаын, ладнӧ, сэті трубатіыс, сэті тэ козинтӧ мӧдӧдан, да? А ӧні кыдзи веськалан керкаясас? Ӧні зэв уна судта керка, и дерт, сэні эм моднӧй сэтшӧм тор, кыдзи шусьӧ, домофон. Домофон. Но. Вот, личкан кнопка вылас, кодкӧ тэныд кыськӧ бызгыны заводитӧ, код пӧ тайӧ. Мися, Дед Мороз. Кайӧй пӧ сизим этаж вылӧ. Ага. Сизимӧд этаж вылӧ. Ме думайта, кыдз нӧ, сэтчӧ и сылан лестница вылас. А эм пӧ кутшӧмкӧ эшшӧ и лифт. Кнопкасӧ личкан да кыдзкӧ только шутёвтан, ыть, и сизимӧд этаж вылӧ нин кайин. Со тадз олӧмыд кыдзи вежсис. Ага. И асьныс ӧдзӧссӧ восьтӧны. И асьныд восьтӧны, челядьыд век виччысьӧны кывбуръясӧн, сьылӧмъясӧн, козъясыс ставныслӧн мича нарядитӧмаӧсь. Ох, кутшӧм гажа. Колян нэмсяньыс сідзкӧ ёнасӧ нинӧм эз и вежсьы. Ну, сідз жӧ виччысьӧны, сідз жӧ радлӧны, да? Дерт, дерт, сідз. Буретш унаӧн Выль во кежлӧ сиӧны ӧта-мӧдныслы дзоньвидзалун, шуд. А тіян серти, мый тайӧ шудыс? Мый шуан, июль тӧлысь. Шуд кылыс на мый сійӧ миян? Висьтав меным. Сійӧ миян счастье. А, вот овлӧ менам коркӧ, кор ме только чужи, меным 11 ёртӧ-вокӧ тӧлысьяс козьналісны татшӧм бур чунькытш. Чунькытш козьналісны. Татшӧм сійӧ позьӧ висьтавны кудз олӧм туй петкӧдлӧ. Вот ме быдми, сійӧ ӧтарӧ нин чунявны олӧ. И олӧ коркӧ кылан пелюкнад, кодлӧнкӧ челядьяслӧн унмовсяс или кровать вылас водас соку. И юрас мыйкӧ больгӧ ас костас и мыйкӧ мӧдӧ буртор. Вот нёжвалян волыштан и висьталан, мед тайӧ чуньсӧ ассьыс пуктас татчӧ. Вот татчӧ пуктас, и сэсся ас чуньнад сиптан. Медым сійӧ оз пышйы. И вот медым мыйкӧ буртор думыштлас, мыйкӧ висьталас, мый сійӧ мӧдӧ мӧд во кежлас или кор быдмас, мед ставыс бур вӧлі, мед некод оз вись. Вот мед сійӧ оз пышйы, ме чуньнам игнала сійӧс, сійӧ ставсӧ висьталас. Ме всё, игнасьӧмсӧ вӧча, и сылы сійӧ коля бурсӧ. А сэсся нёжвалян бӧр ветлала да, тытчӧ-татчӧ. Кодкӧ бара мӧдтор корлас, кӧдзыд тӧлысьӧ менӧ корліс жӧ коркӧ. Ага. Шуӧны, эськӧ чуньясыс ыджыдӧсь. Этша из кынтыны менӧ, но это ковмис бура июнькӧд да августкӧд ӧдва куті, мед кыным оз кынмы, ӧд тшӧтш этадз. Вӧлі сэтшӧмыс. А ме сідз шуа, мый колӧ пыр мӧвпавны бур йылысь. Мӧвпавны бур йылысь, и шудыд век кутас орччӧн мунны. Да. И збыль ӧд, йӧзыс мыйлакӧ ӧні надейтчӧны код вылӧкӧ, мый шудсӧ налы сетасны, а шудыд ӧд ассьыд, ас саяд, зависит, да? Ас саяд. И ачыд кӧ сійӧ вӧчан шудтӧ, и, дерт, наверно, лоан шудаӧн. Сідз эм, сідз эм. А ме лыддьылі кыськӧ коркӧ, да, мый Выль во водзын уна странаын зэв интереснӧй традицияяс эмӧсь, да. Швецияын пӧ жугӧдӧны тасьтіяс. Мыйта унджык торпыриг лоас, сымында уна лоас шудыд, да? Вот. Италияын шыблалӧны ӧшинь пырыс став важ кӧлуйсӧ. И сэті оз позь ветлыны, естественно, да? Вот. Кутшӧмкӧ малазийскӧй тшӧтш жӧ странаын быд во вежӧны нимсӧ. 1 январь локтас, тэ, шуам, вӧлін Наста, а лоин Лена. А ме наоборот, да? Тайӧ сы вӧсна, мед лёк сэтшӧм вынъяс оз тӧдмавны. Кыдзи тэнӧ збыльысь шуӧны. Да, кыдзи тэнӧ збыльысь шуӧны. Гашкӧ, тіян тшӧтш эмӧсь кутшӧмкӧ сэтшӧм аслыспӧлӧс традицияяс. Но, дерт жӧ, эмӧсь. Быд морт ачыс сійӧ сьӧлӧмнас аддзас мед. Ага. Аслыс кудз мӧдӧ, сійӧ сійӧ вӧчас мед, сійӧ ставыс бур лоас. Но козтӧ ставным вичмӧдам, гортӧ ставным пуктам, да? Быдсяма гирляндаяссӧ, дерт, ӧні ӧшлам, и ӧшиньӧ, и керка мичмӧдам улич вывсяньыс весиг. Унаӧн аддзылі кар пасьтала весиг вӧчалӧмаӧсь скульптураяс ӧшинь уланыс, коді лым мортӧс, коді Кӧдзыд Пӧльлысь да Лымнывлысь образъяс вӧчалӧмаӧсь, лымйысь ставсӧ вӧчӧмаӧсь, мичмӧдӧмаӧсь тадзи. Тайӧ, дерт, наверно, тшӧтш гажӧдӧ олӧмнысӧ и налысь, и миян олысьяслысь, карын олысьяслысь. Но, дерт, сійӧ зэв ёна мичмӧдӧ картӧ. И зэв долыд ветлӧдлыны уличтӧ да видзӧдны, кыдзи карыд мичмӧ быд лунысь быд лунӧ. Зэв долыд ветлӧдлыны и аддзыны нюмъялысь войтырӧс, коді ветлӧны, радлӧны, мый колис лыддьыны кӧ нёль лун Выль воӧдз, нёль лун колис. И воас сійӧ кадыс, кор шудыс бара пырас быд керкаӧ, и кутам сыкӧд дзигӧдчыны, позьӧ кӧ сідзи шуны, радлыны ставнымӧс, ӧта-мӧднымӧс радейтны, дзигӧдны, йӧктыны, сьывны, ведь Выль воыд медся шуда праздник. Вот лым мортыс ӧд миян гӧгрӧс ёртным, зэв бур ёрт миян, тӧвся ёртлӧн. Сійӧ ӧтарӧ нин сылысь став мешӧксӧ кыскалӧ. Разӧдӧ. Отсасьӧ. Отсасьӧ, тайӧ ачыс ветлалӧ, кататчӧ кӧръяс вылын, а лым морт только бӧрсяньыс чеччалӧ ӧдва да мешӧкъяссӧ кыскалӧ. Вот. Сылӧн Видзӧдлы, кутшӧм тайӧ менам хулиган ёртӧй. Грузовик сылы отсасьӧ. Ставсӧ висьталас, ставсӧ кыскалӧ, да, разнорабочий сылы. Коді нӧшта отсасьӧ Кӧдзыд Пӧльлы, тӧдмаламӧй реклама бӧрся. Реклама колис ӧдйӧ, а ми водзӧ нуӧдам сёрни Кӧдзыд Пӧлькӧд да Июлькӧд. Кӧдзыд Пӧль. Сёрнитімӧй нин, коді тіян отсасьысьыд, да, Лымныв, наверно, и Снеговик, кыдзи тай шуис, да, Июль. Кодъяс нӧшта? Дерт, менам вотчинаын, Великий Устюгын зэв уна отсасьысь, коді уджалӧны во чӧжсӧ. Уна мастерскӧй, коді вӧчӧны козинъяс, уна вӧрса олысьяс и кӧчьяс, ручьяс, уръяс, ставныс отсасьӧны. Кодкӧ кыскасьӧ кольяс да мый да, мед вӧчны кутшӧмкӧ мичаторъяс, мастерскӧйясын менам ёртъяс тайӧ ставсӧ чукӧртӧны, мед артмисны мичаторъяс, коді сэсся тӧвнас мунасны козинъяс вылӧ. А козинъяс йылысь кӧ заводитім сёрнитны, ме бара жӧ. Тэ интернетнад он пользуйтчы, а ме пользуйтча. Пыралі да видзӧдлі. Пользуйтча жӧ. А, да? Конечно. Вот. Волӧны письмаяс электроннӧй вылӧ. Ведь ӧні, и ме тай кыдз шулі, челядьыд зэв мыйкӧ современнӧйӧсь. И ёнджыкасӧ весиг оз гижны ӧні бумаг вылад. Конвертнад оз мӧдӧдны. Налы удобнӧйджык, кыдз шуасны, электроннӧй почта вылӧ мӧдӧдны письмӧтӧ. Ага, вот и тайӧс тэ тшӧтш лыддян, да? Конечно. Но, в общем, ме видзӧдлі интернетысь ӧтуввезйысь, и сэні гижӧма: медся ковтӧм козинъясыс пӧ тайӧ носки, сэсся небыд чача, мягкая игрушка, да, и кутшӧмкӧ парфюм. Некод оз вермы тӧдмавны, мый колӧ, шуам, мортыслы, да, кутшӧм. Шоныд носкиыд эськӧ зэв на колана на. А вот гижӧма, ме вот верита. А кутшӧм необычнӧй подарокъяс тэнад олӧмын ковмыліс козьнавны? Ставыс вӧлі. Ме кымын только подарок эг вайлы. И каколь мешӧкъястӧ корлісны. И весиг ӧтчыдысь мыйкӧ. Ӧти ныв гижис, ме пӧ кӧсъя, мед январ тӧлысьӧ первая луннӧ асывнас керкаын сулалісны подснежникъяс. Но и но. Вот сідз. Ковмис матыстчыны март да апрель тӧлысьяс дорӧ. Артмис. И весиг тайӧ подароктӧ, тайӧ козинтӧ ме ставсӧ вӧчи. А кутшӧм козинъяс медся тшӧкыда тіянлысь корӧны? Медся тшӧкыда. Но да, дерт жӧ нин, небӧгъястӧ. Ого. Кӧть ме лыддя, мый колӧ зэв уна лыддьысьны. Ведь лыддьысьӧмад сійӧ юрвемыд зэв ёна вежсьӧ, кыпалӧ. А вот зэв тшӧкыда гижӧны. И унджыкъяссӧ колӧ пӧ, но если сёрнитны челядь йывсьыд, лего-конструкторъяс, роботъяс, Ого. планшетъяс, компьютеръяс. Ме тай шуа, челядьыд зэв современнӧйӧсь лоисны. Лызьтӧ да додьястӧ да дадьястӧ некод нин оз кор, да? Корӧны жӧ, корӧны. Особенно миян республикаын, сы вӧсна мый лызьясӧн зэв ёна радейтӧны ветлӧдлыны, голлясьны да и спортӧн профессиональнӧя занимайтчӧны. А медым татшӧм возрастын, да, тіянлы бура асьнытӧ кывны, лоны винёвӧн да тэрыбӧн, мый тіянлы отсалӧ? Но дерт жӧ, сійӧ быд асыв кӧдзыд ваӧн мыссьӧм. Аслам тошкӧс менам эм некымын гребёнка. Ого. Карельскӧй кыдзысь вӧчӧма. Вот сідз. Сійӧ сэтшӧм, рочӧн кӧ шуны, магическӧй свойствоясӧн обладайтӧны. Вот и сійӧ менам зэв мича, кыдз ті аддзанныд. А винёвнас мед лоны? Но дерт жӧ, ме лызьӧн ветла, котрала, дерт, ньӧжйӧ, но кӧчильяс ме дорті чеччалӧны, гажӧдӧны менӧ, и кадыд зэв ӧдйӧ и мунӧ. А тэ, Июль, кыдзи винёвнас да тэрыбнас колян? Вот тӧв кежлас, Выль во вылас, ми став 11 ёртыс волам сылы ортсасьны. Кодкӧ миян костысь вайӧ картупель, кодкӧ вотысъяс вайӧ, кодкӧ сылы мый нӧ сэтӧн вайлам. Кодкӧ яблоки, фрукты. Вот. Олӧ сэтшӧм, мый медся, олӧ. Месячным миян мыйкӧ ёртным мыйкӧ босьтӧ, и сылы ваялӧ. Сідз ведь? Сэсся Выль во кежлас пукалан сэн, налӧн керка костаныс пока. Сэн йӧз узьӧны, налы ортсасям, кӧ чинталам, вундалам. Ме июль медся пым, ме ӧтарӧ нин налы яйяс жаритала. Ой, бура чӧскыдӧсь, шуам. Перецъясӧн содтыштан, чеснок торъяс да, шуам. О, шуам, дукыс аж. Ыджыд ёртным волӧ да, ачыс мӧдӧ сёйыштны. Да, висьталам, уна оз позь сёйны, колӧ лыжиӧн ветлыны. Да. Сідзкӧ, июль нӧшта отсасьӧ и сійӧн, мый пӧсь сёян дасьтыны. Ой, зэв пым, шуам, жарко, шуам, бура жаритан, сэсся духовкаыс пуктан сэтчӧ. А найӧ думайтӧны, мый духовкаыс уджалӧ. Сійӧ Ми духовкаас пыр олам да сэтӧн пымсӧ вайыштам сійӧ неуна. А Кӧдзыд Пӧль тайӧ каднас мый вӧчӧ? А Кӧдзыд Пӧльыд мый вӧчӧ? Козинъяс разӧдӧ. Да уджалӧ холодильникын. А, холодильникын уджалӧ. А ми-тӧ думайтам, холодильник уджалӧ, да? Кӧдзыд Пӧль, ёна ветлӧдлан быдлаті, кутшӧм шемӧсмӧдана лоӧмторъяс бӧръя кадӧ аддзылін, гашкӧ, да тшӧтш висьтыштан миянлы да телевизор видзӧдысьяслы. Да дерт жӧ, медся чуймӧдана лоӧмторъяс сійӧ, кор пыран быдсяма сиктӧ, грездӧ воан, пыран клуб али садик йӧрӧ, и кор аддзан челядьыдлысь нюмсӧ, налысь ӧзйысь синъястӧ, сыысь нинӧм бурторйыс абу. Ведь ме ӧтчыдысь вонас вола, колӧ век казявны налысь радлунсӧ. Менам чайтӧм серти, медся чуймӧдана тор бӧръя кадӧ тайӧ Степан изэрд вылын медся ыджыд коз пу восьтӧм. Буретш ӧні сійӧ югъялӧ мича рӧмъясӧн, а сэтӧн йиысь вӧчӧм кар. Выйым и каток, кытӧн челядь вермасны тшӧтш катайтчыны. Колӧ висьтавны, гашкӧ, телевизор видзӧдысьяс кӧсъясны тшӧтш юркарӧ волыны тайӧ шойччан лунъясӧ и тшӧтш видзӧдлыны сы вылӧ. Сыктывкарса культура управление юӧртіс, мый культура учреждениеяс тшӧтш пӧся кутасны уджавны тайӧ кадӧ. Театръяс, миян республикаса театръяс, дерт, тшӧтш корӧны ас дораныс видзӧдны быдсикас спектакль, та вӧсна мый зэв лоӧ интереснӧ и шемӧсмӧдана петкӧдчӧмъяс лӧсьӧдісны сэтӧн. А чайта, мый лоӧ интереснӧ волыны и йиа катокъяс вылӧ. Быд микрорайонын Сыктывкарын тшӧтш восьтісны татшӧм йиа катокъяссӧ. Тэ вӧлін нин сэтӧн? Эг на удит волынысӧ, но дерт жӧ пырала. Дерт пырала. Зэв ёна радейта конькинад ветлыны. Кӧдзыд Пӧль, менам зэв сэтшӧм юалӧм ичӧтысянь нин, а ӧні менам уже нин челядь юасьӧны. Кӧдзыд Пӧльыс пӧ ӧтик татшӧм волшебникыс али уна? Ме сідз шуа. Дерт жӧ, менам эм уна, уна, зэв уна помощник. Ведь шуласны кӧ, мыйла тайӧ пӧ менам батьӧй кышасьӧма Кӧдзыд Пӧльӧн да локтӧ, ме ӧд тӧдмалі пӧ. А ӧд сійӧ помощник менам. Мукӧддырйиыс кадыд оз тырмы, челядьыд уна и уна. И оз тырмы ещӧ. Сэки ме юӧрта сӧседыслы, батьыслы, вокыслы, найӧ кышасьӧны и дерт жӧ радлунсӧ пыртӧны керкаас. Тайӧ помощникъяс тэнад, да? Дерт жӧ, дерт жӧ. Збылься Дед Мороз, Кӧдзыд Пӧль, Вой Пӧль, кыдзи кӧ позьӧ шуны, да? Конечно. Мый эськӧ ті, дона миян гӧсьтъяс, Выль вонас сианныд телезрительяслы, ставнымлы миянлы? Юльсянь заводитам. Ой, месянь вошйыны кӧ. Ме мукӧддырйиыс нин коми кывъяссӧ вунӧдла, конечно. Мый нӧ 11 месяц пукала як костас, уръяскӧд да ручьяскӧд больган, найӧ коминас оз гӧгӧрвоны. Но. Сэсся коми кывъяссӧ и вунӧдалан. Но. Сэсся волан месяцкӧдлы, кодкӧкӧд гожӧмнас больгыштан бара, и всё. Сэсся бара мунан. Сійӧ нин мукӧддырйиыс коми кывйыс менам юрсиӧ ме тадз лэблӧ. Ой, джагалышті, кынмышті то, вешйышта. Мый нӧ ме висьтала Выль воясыслы? Мед налӧн пыр сьӧлӧманыс вӧлі мыйкӧ шоныдтор. Нюмъялісны эз куш мича чужӧмъясӧн, но и сьӧлӧманыс. Мед вот шоныд сьӧлӧмсьыс пыр муніс тайӧ июльскӧй улыбка. Нюмъялӧм, позьӧ висьтавны. И зэв бур. Гожӧмнас медым, да и тӧвнас некор оз кынмыны. А то сэсся кынмасны да висьмасны, да? Сідзи, сідзи. Кӧдзыд Пӧль, мый эськӧ тэ сиан став йӧзыслы Выль воын? Мед ставыс лои бур керкаясад, семьяясад, радлӧй, гажӧдчӧй. И босьтӧй тайӧ праздниксьыс ставсӧ, мый ті кӧсъянныд. Дона коми войтыр, пӧся чолӧмала тіянӧс Выль во воӧмӧн. Сиа Дзоньвидзалун, шудлун, радлун, гажӧдчӧй, сьылӧй, йӧктӧй, пасйӧй тайӧ зэв гажа праздниксӧ. Выль воӧн, донаяс! Зэв ыджыд аттьӧ тіянлы, Кӧдзыд Пӧль да Пӧсь Юль, миян студияӧ волӧмысь. И кора, мый Настякӧд мӧд во бара на волыны. Ог тӧд, кодӧс бӧръяс Кӧдзыд Пӧль аслас ёртӧн. Гашкӧ, Юльӧс, а гашкӧ, нӧшта на кодӧскӧ. Гашкӧ, видзӧдлам мӧд во. Зэв ыджыд аттьӧ тіянлы, Кӧдзыд Пӧль да Юль тӧлысь, миян студияӧ волӧмысь, а ми сиам телевизор видзӧдысьяслы радлун, шудлун да семьяяслӧн буртор. Мед орччӧн вӧліны матыссаясыд. Шонтісны асланыс нюмӧн тіянлы сьӧлӧмъяс, и ловныд мед век ыпъяліс. Сьылӧй, радлӧй, но и дерт, медым тіян уджныд век вӧлі сьӧлӧм выланыд. Быд бурсӧ, лоӧй шудаӧн.